Tuni takin ah hih bang hun pha Topa in hong pia, Topa Pasian in minthanna tang ta hen. Den in ah siapa in ah zing ciang zong dam sawm nawn lo ci phial hi in ah. Tuni tak pen khualzinna khawngah buk vei citciat cih bang, i aw suak mel lo a thugen baih het lo ahih manin ah bek lo ka gawl zong na citciat lai in ah, tua hanga tuilum khawng cih khawng tawh khuah in thugen theih nading, tua dana a hanciam mahmah hi in ah, tusun bel na vak lo ka hih man tuni tak thu hong gen zo ding dana a om ka hi a. Zing ciang zong hun zang zo leng cih lunggulhna pen Topa na pha sak leh nidang ciangin ah hih bangin a kikholh kik sawm ni in ah, i tha in a zawh loh pipi a hih keikai pen Pa Pasian in zong telsiam mahmah dingin lamen ing in. Tuni takin ah kei ko nupa hih lai kong tun nadingun, hiah tangsam amah Samuel pen kei tangthu gelh a, thu hong dongdong a hong pai khat, ko ka kihoho uh leh, Malaysia tua Agape Church ah hun na zang thei ding uh hiam, ci-in ah tua kihona panin ah, aw, nipi khuavak ni, ni nih ni bang om lai kha ding hi ve ung cihna tawh inn a kiho lai bel kingap mahmah in ah, kilawp mahmah in, a hiang hong pat nengnang pian ta ka hih manun ah, tua hangin ah nong telsiam ding uh u le naute in ah ci-in ah hong ngen ing. Siate mah in zong tua banga poster khawng nasia takin ah kilawm takin na na bawl uh cin, lungdam mahmah, vaihawm siam hong sa ing. Bek loin tuni tak bel gospel team dana hong pai ka hi uh a, ka zinpi uh hiah Sia Mungpi le Zazamte, Sia Peter Lianbawite, Sia Thangtate, amaute in ah zintunna nuam tak khat hong tungsakin, tuni takin bel David le tangsam tawh ko teng, ko nupa gospel team hong pai dan ka hi uh a, tua ciang siapa, Sia Piang zong hi mai, Siam Lian zong, ka laisai, ZAM lamte gen kei leng nawngkai thei ahi ciang maw. Lungdam ei. Tuni takin ah hih bang hun pha i ngah manin ah lungdam. Den in ah ka tangthu pen saupi hong kigen in ah, tawmkhat kisuanlah huai pian in ah, tangthu pen tua bang a kigen ciang a hoih mahmah hang laibu khawng a i sim ciang nuam bekin a kigen daudau ciang hong sau pian in ah, Topa hehpihna vive hi tuate zong maw. A kigen theite, a kigen lote Topa hehpihna hi. Bek loin ah zin banga muakna ahi zong, thungetsakna ahi zong, pawlpite in ah picing takin ah nong dawn uh a, ka lung uh dam mahmah. Bek loin ko hong tung baih kha in ah nitak an la ne lo ci-in ah siapate in ah an hong nekpih pah e. Tua zong zongsang pian le hong kilawm in ah, tun baih thithe ding hi cih bang zong om pahpah le kilawm in ah. Tuni takin ah ka lungsimah om masa pen Lai Siangtho sunga tuni tak hong gen man nawn lo ding cihna hi in cin. A hiang Lai Siangtho sungah innkuan nam tuamtuam om e. A gentehna in tua sumhaupa, hell sung pana a khanglopa bang, ka sanggamte inn lamah mi nga om in ah, tuate kei kiang hiah hell hong tun loh nadingin ah, Pa Abraham aw, Mosi pen sawl lecin a cih innkuan khenkhat pen hell lam manawh a pai innkuan om ahi ve. A hell sung tungsa pen in ah, a sanggamte thu a kihilh kei leh hong nak tun lo ding hi. Kei bang linlian hi cih thei ahih manin ah hell manawh a pai innkuan bang om in ah. Ahih kei leh tua Joshua te inn khawng Pasian ka innkuan un Pasian na ka sem ding uh hi a ci innkuan bang ahi zong. Tua bangin ah Lai Siangtho sungah innkuan tuamtuam om a. Tuni in ah Noah, Noah i tangthu siksan pian in ah innkuan a gupna ngah nading ahi zong. Bek loin ah hiah nungzuihna zong tawm kibehlap ahih manin ah gelkholhna nuntakna, zuih ding nei nuntakna tua lam gen sawm ing in ah. hih sermon pen ka genna mun Far East Mission Church ah ka gensa hi inah, Pasian inah veina tawh hih message hong piak, hih thugen ding, hih sermon pen kum 2, kum 3 lai-a kigensa hi ta hi. Piancil a lian 7na a neu 1 paninah 6 zo 7 ciang sim ni ngei. Piancil a lian 7 a neu 1 paninah 7 zo. Tua ciangin Topa in Noah kiangah, nang le na innkuanpih mi khempeuh teembaw sungah pai un, ahih kei leh lut un. Bang hang hiam cih leh hih khang mite sung panin nang bek thuman na hihna ka hong thei hi, ci ahi zong na ka hong mu hi, ci a kilet zaw leh a hoih ding dan hi. Ka hong mu hi. Ganhing siangtho nupa kop sagih, ganhing a siang lo kop khat, huihlak vasate zong nupa kop sagih, leitung amau nam a manthat loh nadingin la inla, bang hang hiam cih leh tu zawh ni 7 sungin sun 40 zan 40 sung leitungah guah zusak ding ka hi, ka zusak ding hi. Ka bawlsa nuntakna nei khempeuh mah leitung panin ka phiatkhia ding hi, a ci hi. Noah in zong Topa thupiak khempeuh a hih hi, maw, a hih hi. Leitung tuicin a tun lai-in Noah kum 600 pha hi. Tuicin a pelh dingin Noah a tapate a zi le a tapa zite teembaw sungah pai uh hi. Pa Pasian inah a kammal thupha piaksak ta hen. I pen koi lama me ka pai hiam cih telmel keng inah, ok. Tuninah nam sagih khawng sermon labang, thusinna labang pian inah gen sawm ning inah, khatna, teembaw lap loin om ken hi pah ei. I nuntakna teembaw cih pen suahtakna hi. I nuntakna teembaw cih pen Jesu sunga om tawh kiteh thei. A hang bel tua tuicin tun lai inah tui teembaw sunga om teng suakta ahih manin, tunin zong leitung nuntakna tuicin lianpi hong tung dinga, haksatna tuihualpi. Ahi lai-ate a sun 40 zan 40 mah bangin leitung a sawpsian hun, mei le kat khawng tawh Topa na sawpsian hun hong tung ding ahih manin, khatna i gen nop pen teembaw lap loin om ken. Maw, i tuicin tung ding ahih manin teembaw kong kihon sungin lut ding hi. A hang bel tua Lai Siangtho na et uh leh a lamdang khat pen, tua teembaw kong, a kong ka hong hi ci-in Pasian inah. Tua ciang a Lai Siangtho en leuteh, ganhing khempeuh a lut zawh ciang Noah ten a teembaw kong khak hi ci loin, Pasian in a kong khak hi ve, tua kong khak zong en tektek leuteh. Tua ahih mana tua teembaw pen Noah tena a sungah a lut bek si hi inah, a dang teng khempeuh Topa inah a khak nangawn, a kongpi khak nangawn Topa khak hi. Tua ahih manin i innkuan bupa tua Jesu sungah upna tawh khat khit khat i lut kim ding a kisap mahmahna tua lai-ah kimu a. Tua ahih manin nu le pa ten zong, ahih kei leh nu na hi zong, pa na hi zong, tua banga Khrist sunga nuntakna a nei khat a dinginah i innsung i et a, a piangthak lo, Pasian a nungta lo a omte veina tak mah tawh hanciam taka thu i ngetsak ding kisam mahmah inah. A hang bel tua bangte thungetna hang bek mah inah i innsung a kilamdanna hong om ding ahih manin, ka lawmpa tun, kei khang pen tulaitak kei a sem lai hi inah, mai kum ciang kum 70 ding ka hi a, ka lawmte a tamzaw pension khin ta inah a khawl dipdep. A khawl bek hi loin pawlkhat bang cinat lunat hanginah bangmah vak kheh zo nawn lo zong ka om uh a. Lawmte khat Guwahati a om, Dino Lun Khuasei bang, Lun Khuasei Tothang bang, a manah a teci panna gen khat pen, nidanga pianthak ma, zu khawng mah na dawn zong gilo mai, laila siam mahmah iang gilo mahmah cih bang. A zukham cianga, inn a ciah cianga, a nu inah inn a tun ma dong ngak. Ahih kei leh a ngak zawh loh cianga na la lum phot in ah, ahi hang a tapa pen inn a tun nak leh lum ta cih a theih ciangin a lupna pan tho in damdamin va pai in ah, a lu tungah khut nga in ah thu ngetsak tangtang. Tua ahih manin aman bang gen hiam cih leh, kei ka pianthakna hang pen khatna ah Kha Siangtho nasepna hi, a nihna ah Pasian hehpihna hi, a thumna ah ka nu thungetna gah hi ci e maw. Tua ahih manin tuni in ah tua i tate lakah thungetsak ding, khut mah tawh lawnga thungetsak ding, gupna aw sunga a lut thei dingin ah tua hanciam ding hi. Lut le lut lo kikal pen sihna le maw nuntak tawntungna tawh kibanga vaitham leng kilap lo ding hi. Tua ahih manin tuni in ah ut hunhun a pianthak theih cih pen a thu man mah. Ahi hangin a man hangin nang ut hun a na pianthak sawm hang kilap lo thei e. A hang bel i lungtang tak tetek e. Pasian in hong veh hun omin, tua hong veh laitak ma, Kha Siangtho in hong nawk laitak ma, amau nuntakna a na man liante tua cia piangthak hi mai. Tua lo pawlkhat pen Pasian in zong nawknawk napi, mawhna pen khelah maw, nusia nuam lo tuate in ah lap lo hi. Bek loin Pasian sunga nuntakna pen a met dan kigen thei lo hi. Bang hang hiam cih leh hih leitungah i khamuanna, i nopna, nuntak nading pen nisima i lunghihmawhna ciang om ciat. Ahi hang Pasian sungah nungtate i tawldamna bek zong suma lei theih hi lo hi. Koi a teng ding cih khawng tua zahpi a kilungkham lo hithiat thei pen a tawldam huai mahmah khat hi in maw. Tua ahih manin ah hih lai-ah lut le lut loh kikal, tembaw sunga lut le lut loh kikal, Jesu sunga nuntak le nuntak loh kikal kigamla mahmah hi. Tua bek hi loin ah kong kikhak hun om ding a, tua ciangin en lap lo ding hi hang. Nuntakna bei i cih pen, ute naute, kum 70 hih mana si ding cih hi loin, kum 30 a si kiom, kum 1 kum 2 a si zong kiom a, tua bangin leitung nuntakna a kong kikhak pahpah ahih manin ah eima mimal takah Pasian ah i na nuntak ding kisam. Tua ahih manin khatna i gen nop, tembaw kong kihon lai-in ah lap loin om ken, tham mawkmawk ken, na utna bangin panga zekai ken a ci nuam hi hang. Tua khatna hi. A nihna, Noah in tembaw a bawl lai-in ah guah a zu lo hi. Guah a zuk mana tembaw a bawl hi lo hi. I Lai Siangtho ah i na tel mel loh khat a hiang, ka tel kikkik khat pen, tua Noah i hun tan ah guah zu lo ahi ve, leitungah guah zu lo. Bang hang hiam cih leh amah a daitui pen na kicing lo mahmah ahih manin guah na kul lo dan hi. Tua Noah i hun a kua daitui pen kicing a, guah zuk kul lo zazen a daitui kicing ahih leh maw, tuni in ah Topa in ah hiah guah hong zuksak hun in ah, tua gelkholhna Noah in ah guah zuk ciangin tembaw bawl kipan leng zekai lo khin hi. Amah i kisap hun tak ciang a, a tembaw khawng ngaihsun panpan ding hi leng zekai lo khin e. Tua ahih manin ah tembaw khawng gelkholh ding, pianthakna gelkholh ding, zi le ta dingah thungetna gelkholh ding, tate pattahna khawng kiteng suk lel in ah, tate pattah ding thei mel lopi khawng a, tua cia kem. Ei a pen phut toh vive. Bang a bingphut a cih pen mah, Lai Siangtho sangkahte bingphut bek i sak leh na khempeuh a bingphut pian hi ve, ei minam pen maw. Min gel ditdet e, pawlkhatte in na na gel ditdet e. A tangval lai uh, a nungak lai pek khawng panin ah, nupa, bang a Khristian pa nuntakna, Khristian nu nuntakna cih khawng na na tel khin uh e. Kei bang, kum 27 maw ka hih lai in ah, kum 27 ma hi zaw, 25 hiam khat in ah, bang gelna nei ka hiam cih leh, ka nuntakna pen a kum nangawn gelkhol ding cih gel kei ve. Budget i cih, en sum bekbek budget bawl e. Na nuntakna zong nungta mawkmawk kenla, tua kum ciangin tua tan tung ning cih gelkhol in. Tua hanga kei pen tua lai-a kum 25 ka hih inah Pasian kiangah, Topa Pasian, kum 30 ka hih inah zi hong neisak in ci kei ve. Zan nitak ZCA pawlpi ah ka thugenna uhah ka tangval lai zi numei hel man lo, Pasian thu gengen ka hih cianga, hel man lo ka hih cianga, thu ngenngen in, Topa nang ka zi ding limtakin na helsak inla, ken nangma thu limtakin gen ning ci e maw? Ka kiten ni nangawn uh ah, mo lawm ang paite inah ka khut hong len inah, ko kiangah bang ciang nong pai thei diam hong ci e. Ei mo lop hong lungdampih ding i sak leh amau thugen ding cial a hong pai khawng na hi simsim uh e. Kum 30 in zi hong neisak in, bang hanga ci ka hiam cih leh, kum 60 ka phak ciangin ta ka nei uh leh, amah pen kum 27, kum 28 lak hi ta dinga, kum 27, kum 28 a cin uh ciangin MA zo khin ta, nasepna nei ta ding cih pen tua na tuat khin ka hih manin, kei kum 60, leitung kum 60 ka cin ciangin ka tapa hiam, ka tanu hiam a masa pen MA zo ta dingin nasepna nei ta ding hi cih khawng ken na tuat e, tua lai. Tua ahih mana nuntakna pen maw, nungta to pong ding hi lo. Nuntakna pen a kum kum a zek bawl ding e. Tua hileh na nuntakna uh manpha dingin, a hang bel sum bek zek lo ding. Sum sanga manpha zaw pen, sum khawng pen i si zong a om den ding hi a sum khawng. A hiang nang si ding na hih mawk ciang i nuntakna pen lim zek zawk ding hi. Tua ahih maninah zekai lo khin, guah zuk ciangin buai pan leng zekai lo khin ta maw. Tua bek hi loin Pasian in zong ama nasep ding, ei a dingin hong gelkholhsak, hong koihsaksa nei. Topa Pasian inah mihing a bawl ma inah ganhingte piangsak, a lei hoihsak, nek le tak ding teng kicingsak khin, tua zawh cianginah Topa in mihing bawl pan e. Tuninah Pasian pen inah ei hong piangsak in, tua zawh ciang ei a kisam om ei, ganhing khawng piangsak ning ei ci loin, sing le suang ahi zong, ahih kei leh lui khawng ahi zong bawl loin, aman a dang teng a bawl zawh, a bawl ding khempeuh a ciang mihing piangsak in, i kisap ding khempeuh gelkhol Pasian hi. Tua ahih leh maw, tua ahih leh tuninah hiah, Noah inah tembaw a gelkholh lai inah guah zu nai lo hi. En zong guah zuk ma inah gelkholh neih ding hi. Na nuntakna uh gelkhol un a ci nuam hi ve. Tua gel ding dan na theih kei uh leh zong, beek inah na vai teng Topa tungah ap in, tua hileh amah in maw, a hong lam manah ahih kei leh hong gualzawhpih ding hi. Nangma theihna kinga ken ci inah, tua nuntakna pen tua banginah Topa khutah ap ding ahih dan le innkuan suahtak nadingin gelkholhsa nei in maw, tuicin buaina hong tun ciangin buai lo ding hi teh. I lut nadingah lut kim ding, innkuana nuntakna kician nei ding, tate mahmah zong ei thungetna tawh Pa Pasian mai-ah pattah ding, nau neih bek si lo ding, pattah ding. Ei mite pen piangpiang ve uh a bang na ne uh hiam cih tawh kibang e. Sia Gin Neih Thang gen danin, Reverend Gin Neih Thang, nungkum laminah hong beisan mipa maih mahmah khat hinah, a thugen a gil mahmah cininah a kician mahmah pen, Zomite pen nau neih dan hilh kul lo, nau kep dan hilh kul a cih dana maw. Tate pattah ding dan hilh kul den. Tua ahih maninah tuninah i inn sungah buaina hong tun ma-in gelkholhna nei ding hi hang cih tua a nihna hi. A thumna, mailam a dingin a sangna munah lam in. Tembaw khawng a kilam ciangin tuipi gei a kilam hi. A hang bel a zawh bek unah a tuipi sung mah tal suksak uh a maw, ahih kei leh kai suk uh a, a tui tungah lamsak pai ve uh a. Ahi hang Noah mualsang tungah va lam ahi ve. Citciat a. Tua hanga na lamna mun pen a sang lamah lam in a ci nuam hi ve. Bang hanga a sang lam ci hiam cih leh baih lo ahi ve a sang lam. A niam lam hi leh pen baih zaw ding hi. Ute naute, nuntakna pen maw, zing thawh tangtang cih khawng baih lo ve. Luphak a zing la thawh baih a kul khawng maw, a kipan i vai tampite khempeuh pen nuntakna ah a man piak kul e. Mi lawhcing i cih pen amau a man na pia ngam ahi ve. Tulai-ah piak mel lo a ngah ding lam, ei Zomi sungah zong tua lam sang lo ta in ah, gam thumna a tung khenkhatte bang, a khawn khawng letsong a cih cianga a bil uh na za thei mahmah hi tuang. Man piak ding cih ciang kingah zo lo. Ahi hanga piak loh ding ahih ciang lah mi kitam mahmah cih bang om thei. Tuni-in ah na manpha peuhpeuh a khawnkhong ah kingah lo hi. A khawnkhong ah i ngah Pasian gupkhiatna lei zawh loh ding ahih man Pasian in a khawnkhong ah hong piak hi bek a. Khristian nungzuihna pen maw, nungzuihna pen a khawnkhong ah hong pia lo ahi ve. Thuak ding hi mai, hanciam ding hi mai. Tua ahih man pianthakna pen a khawnkhong hi in, ahi hang nungzuihna pen khawnkhong baih lo. Singlamteh pua in zuih ding hi. Singlamteh pua cih pen, ute naute, tulai-a i ngawng khawngah i awh hilhialte hi lo ahi a, Jesu in a gen. Topa Jesu in, Topa Jesu in ama singlamteh pua in hong zui hen a cih ciangin, Topa in ama singlamteh amah mah in a puak lai-in ah, a sih nadinga a puak ahi ve man. A nungah a puak, a liangko ah a om pen a kikhai nading sing a pua ahi ve. Tua danin na nuntakna ah, Khrist zuihna ah, Topa min tawh kipiakhia ngam, thuak ngam, bangbang hong piang ta leh zong Topa min tawh tua zuih ngamna tak tua kisam e. A hang bel tua dana a pai kei leh, pianthakna ciang ka laisai nuam ta kei. I lung bang nuam in, zong kilawp in, lasak khawng nuam kisa in. Ahi hang Khristian nungzuihna taktak pen ei guak mah a Pasian buanna hi mawk e maw, a tamzaw ah. Buankhawm damdam hi leng nuam deuh ding hi ven. Maw, mi 50 bangin ah, banga Lai Siangtho simkhawm damdam cih khawng hi leh nuam deuh ding hi ven. Ahi hang ei guak mah a Topa thumanna i cih pen kuama muh lohna khawngah thumanna hong i hanciamna mun hong hi mawk ahih manin ah, tuni-in ah a sangna munah kilam hi. In ah Noah in ah teembaw a bawl lai-in mualtung lamah bawl hi. Pasian in a mualtungah bawlsak hi, Ararat mualtungah na bawlsak hi. In ah hih lai-ah mualtungah bawl cih pen a nuai-a in ah ka gen nop in ah, a sangzaw nuntakna, a sangzaw lamah om maw. Nisima tua lam manawh a kalsuanna. I la in, i labu in ah a sangna lam kahto hi. Nisim thak ka tungto hi ci. Ei pawl pen nisim a ngei ka tung gige hi ci leng kilawm hi maw. A sangna lam kahto sang a niamna lam ka zuansuk hi. Nisimin ka kia semsem hi cih a lauhuai mahmah hi. Hih lai-a nisim a thak cih pen, a thak i cih pen in kahtohna hanga a thak ngahna hi. Maw, i omna, bang na na ci uh a mi i cih ciang kibangbang ung e i cih leh a hoih khin hi lo ei ve. A kibangbang ciang pen hoih toto ung e i cih pen a hoih hi bek a, a kibangbang a ki-om thei lo ei ve. Na kahtoh kei leh khawl i cih pen sawt kikhawl lo hi. A kumsuk zaw maw, a kahtoh zaw maw, nuntakna hi. Tua ahih man pawlpi khawng zong maw, ko tu laitakin kibangbang buang ung i cih leh a kia suksuk na kihi ei ve. Na Khristian nuntakna zong tua bang hi. Tua hangin ah nisim a thak tuntohna hi a, la thak Pasian huhna tawh Topa in ah la tampi hong pia in ah, den ciang zong i tawpna dingin den a Ka Lungdam cih la pen Philip le Ruth te, Pasian in a piak, tua tawh lungdam kohna in ah sakhawm ni in ah, Pasian in ah Zomite adingin la thak Pasian in a piak, a hunhun in ah a late mah in hong phawng in, amaute Pasian in hong piaksak a, eite hong phawn nading a a piak bel hi ahi ve. A la lamte in hong si zo mahmah ahi ve. Bilbel a tu ta dia. Phatna luangkhawmte pawl a khawng zong nak luan mahmah lel e maw. Tua ahih manin Pasian in tua bangin hong zel a, a hiang eima mimal ah la deih nei khol lo. Hih zah taka la tamin hih in ka lungtang hong vut velvel cih zong om se lo. Maw, na hithiat mawk le bel. Nisim a thak tungto hi lo in ah, phot zawh lohte pawl hi ding na hi ve. La nangawn in phong zo nawn lo, thu nangawn in zong phong zo nawn lo maw. Tua banga a om ni hi ding lauhuai mahmah maw. Tua ahih manin nisima khantohna hi. I nuntakna mi khangto i cihte pen, ya, na siapa uh laisim mi hi tuakin a ka lungdam in ah. Kei, tangsamte pawl zong laisim mi hi in ah, laisim pawl tawh a kikhawl thei khat ka hih cianga, kei bang, laibu bang mi in ah ka hawh ciang tampi a na om leh tha ngah mahmah e. Hong hopihpih khol lo hang nuamsak in ta e. Tukum tuk sunga Mikangte laibu khat in hih ci a ci ei ve. Mipilte in ah i hawh ciangin ah sim khin uh hi cih hi lo. A hiang laibu na koih uh hi ci ei ve. Et theih ding. A hiang a khangto nai lo ci ni in ah mimawl va cih ding hi kei in ah. Va kici leng heh kha ding hi ciang maw. Mi khenkhatte in ah i hawh ciangin ah laibu muh ding khat zong om lo. TV golpi khat om ci. Gam thumna khawng a zong life size kici bawlung et nadinga, Messi te pawl khawng zong a din tan uh a tai ding tan, tua zah gol a nei kitai ve tua Zomite. Tuate in ah laibu dang zong lei sawm lo. Zomi Exodus ka bawl uh, ka zuak lai un ah, ka zuak uh ci ciang ka puak lai un ah, America khawngah siate khenkhat in ah, Sia Pau Pu le Siamah Dim Nu in ah, a laibu bawl uh hong pua in ah, i thapiakna in ah leisak ciat ni ei ci e. Kei zong thugen ah ka din toh ciang, tua kong laibu puak pen uh Pau Pu le Dim Nu thapiakna nga kigelh hi lo. No thapiakna nga kigelh. A taktak a tua hi ve. Ei pawl in a laigelhte sum deih man khawng a zuak hong sa uh e. Pilna pen kihawm sawn nuam hi ve. Maw, thutheihna pen kihawm sawn nuam hi ve. Tua ahih mana tua dingah kihih hi in ah, ei mite in bel a laibu khawng leisak ni in ah, i sim zo kei zong kici phial hi leng kilawm in ah. Tua ahih manin ah tua laibu lam gen leng sawt gen lawk a ni in ah. Abraham Lincoln in ah bang gen hiam cih leh, mailam na gelkholhna bang hi ding na hih manin ah, a hoih in gelkhol in ci ei ve. Na gelna bang hong tung ding hi mawk ahih manin ah, a hoih in gelkhol in. Lamdang mahmah. Tua pen, tawmkhat kei thu kong gen loh theih loh khat om in ah. 84 kum in ah Pune, Bombay kiangah Pune ah Union Biblical Seminary kici ah BD a kum nihna, a kum thumna kipan hi ta ei maw. A kum thumna kipan khin ta in ah, sang kikhak in ah, nipi kal nih sung sang kikhak in, sang naupang sum le pai a nei teng ciah in ah, sum le pai ciah nading a nei mel lo teng sang in ah om in, tua lakah kei zong a makaipi khat ciah zo lo ci ni a tom in ah. Kei zong tua ciangah laisim ding bu sagih, kal nih sungah ka sim ding bu sagih hoih ka sak va teel e. Tua lakah ka sim khat pen in ah ka nun nuntakna tam hei mahmah hi ve. Zi ding tawh kisai in ah nam, na zi na deih dan lian gelh in ci mawk e. Tua laibu gelhpan a thu hong gen sau lo ding ahih man, tua ahih man ken lai at loh la pah in ah, tutan na lai at loh zong kem e. A tun a san dan, a siamna pilna cih khawng, tua 13 tak gelh ka hi ve. 13 gelh. Ta bangzah deih, ta li deih, tapa nih, tanu nih. Tua zawh ciang bang mawtaw maw, bang mawtaw deih masa pen ci-in ah, motorcycle tua pei nih neite motorcycle, tua lai-ah India ah Bullet le ZD kici, ZD bike kici. Nih bekbek om in ah, ZD bike pen ka siapipa un zong zang in ah, a gin bang hoihsa ka hih ciang a, a thumna mawtaw ka neih masak pen ding a ka deih ZD bike ci. A lina ka mitkha bang om hiam cih leh, kei nidang a evangelist a vakvak ka hih ciang a, Topa Pasian ni khat ni ciang ka inn sung uh a, ka sabuai tung uh a, missionary te, pastor te, nangma nasemte in ah an hong ne ne hen ci kei ve. An kimat in hong ne hen. Tua a dang tampi ka gelh om ei. A tomin hong gen pak leng, Dimnu tawh kiten uh ciangin ah, 13 ka gelh lakah 12 a kibang sinsen ei ve, amah tawh kisai. Nambat khatna man mah ei, ci a kikui thei e. Kei pen tua ciang a nihna, tapa nih Pasian in hong pia in ah, tun tanu nihte zong hong pia kik ta maw? Tanu nih le tapa nih nei ding ka cih uh pen, tapa nih nei in ah, ka mote uh ka tanu hong hi suak ta e maw? Tua ahih man tanu nih zong kim ta. Tua bek hi loin, Shillong ah tua 84 November kha a ka gelh pen, 86 a Shillong ah pastor sem ding a, university sang naupangte lak a sem ding a ka tun ciangin, tua Council of Baptist Churches te in ah, CPCNI kicite in ah, ka zat ding a bike khat hong khak to in, tua pen ZD bike. Ka gelh tektekte khat. Jeep bang na ci leng zong Jeep hong khak ding dan ahi ve. Tua ahih man a, tua bek hi lo. Tua an hong ne ne hen ka cih pen, tua Tuiphum pawlpi lutang a kum 10 val kong om ciangin ah, Mikangte hong hawh ei, Sente hong hawh ei, Koreate hong hawh ei, Kalate hong hawh ei. Hong hawh peuhpeuh ka inn uh ah an hong ne a tam ding dan. Tua bang lak kawmkal ah Pasian in ah, aw, na tangval lai-in na thunget na phawk hiam hong ci ei ve. Tua ahih man tua gelkholhna a hoih nei lecin, Pasian in ah, hiah Abraham Lincoln, na nuntakna tua zui kha ding na hih manin ah, na gelkholhna hoihsak in ci e maw? Ute naute, tuni-in ah niamtak ngim ken. Pasian in ah a sang lamah hong sam hi. Pasian sapna pen a niam lam hi loin a sang lamah sapna hi a, kipiakna sangzaw cih bang maw? Ahih kei leh thumanna sangzaw cih bang ahi zongin, ahih kei leh Pasian muanna tawh sik ngam ding, phul ngam ding cih ahi zongin ah, tua ahih manin tuni-in ah na mailam vai ding a sang mahna munah amah in lam hi cih. Noah pen gensiatna na thuak mahmah. Piancil sungah kigelh loh hangin ah Peter nihna bangah kigelh ahi ve. Tua ahih man gensiatna na thuak mahmah ahih manin ah, hih lai-ah bang gen nuam hiam cih leh, hong gensiate thudon kenla na nasep zawh sawm in. Uital, uital pen maw, a pai ciang pai hiathiat lel in ah, uinote na gei khawng pan nak ngengngang in ah, a uital in a phamawh sase lo ve. Tua uital in hih lai uino khat khawng va delh henla, hih lamah khawng delh leh amah zong a pai nang tung lo ding e. I nuntakna maw, mi hong cihna teng khawng, tua teng tawh buai ding hi leng bel koimah tan tung lo ding e. Pasian huhna tawh hong ci nuam tam mahmah hi. Hong minthang leu cin zong hong ci kisi semsem ding e. A hang bel hai khawng zong maw, a gah cianga suang tawh kideng ei ve. A gah lo hai khawng suang tang vet lo ve. Tua ahih man na suang khawng in hong den khak leh, tawmkhat bel gah ta hi lo ding ka hiam maw, kici leu cin hoih inteh. Ei mite pen i nuntakna i hoih mahmahna, Zomi hih a nop mahmahna pen siat ni a nuam lua hi mai Zomi hi. I kidon dan pen minam dangte tawh kiteh thei lo e, Zomite i ki-it dan mawk pen. A hiang i cidam ni a bel kigimpih mahmah ta leuleu. Bang hang hiam cih leh i kamvang ciat ahih ciang gen ding le gen loh ding zong kikhen loin gen theih teng kigen ngengngang hi cianga, huate monu hoih na sa hi a cih bek zong zan mah kitenga tun cih khawng mi nuntakna pen ei gengen ding hi lo ei ve. Ei om suk lel ding e maw. Ei gen mana phatuam ding zong hi lo. Ko zong ka kiten tung uh a, a ni nga ni hiam khata ko thugen a pai pah Dimnu tawh, Dimnu in ka nungah aman hong lenin scooter a cihte a tai pah e. Tua pen khuapi tenah zan mah kitenga kisuk puak, kito puak. A lai sai. Kei zong nipi nitak khat ka khua uah hun tang. Dimnu pen ka suk puak, ka to puak dinga ka tenpih hi. Ka suk puak, ka to puak laiteng hong lungdampih unla, numei dang ka puak kei nak le hong buaipih kei un. Pei nih nei tawh ka puak ding beka ka tenpih hi lo, ngap leng nam tawh hakkol tawh zong ka ut le ka puak dinga. Maw. Sengkhawng tawh zong ka ut le ka puak dinga ka tenpih hi. Ko ka kipuak dan uh pen hong buaipih kei unla. Maw. Ka puak nu tawh kisai buaipih bek un. Midang ka puak khak le buaipih un ci e. Ei mi pen i kiten zawh ciang zong khut khawng kilen leng, zan mah kitenga khut kilen ngam cih khawng om e. Tua bang ta nei pah leng palsi e khawng cici. A tua nei hak leng la bang cia le cita leu le. Sia Zam Bawi cih dan hi le dot loh committee tam lua. Dot loh committee. Maw. Mi, tua ciang pasal nei pah lote khawng bang ci hi den. Ya, tangsam bang zong. A gen, a gimpih mahmah kha ding khat pen bang ciang zi nei ding kicici kha dei ve. Ei piak theih hi le bel thu khat, a tua i piak theih zong hi loin, nang bang cina le deihtel lua maw khawng pil ci mawk e. Tua ahih man tuni-a tua Lamka lama Zomi nungak khenkhat Delhi khawnga nasemte Lamka lama ciah nuam lo. Bang hanga ciah nuam lo cih leh, min bang ciang pasal nei ding hong cici ding ahih cianga, kikhawm leng hong mu tengin bang ciang nang pasal nei sawm hong cici ding ahih man cim lo ta ci e. Ei a pen i kidon dan bel hoih mahmah. Dam lo khawng i kiveh ciang zong kiveh lum dekdek lianga kiveh i ve. A taktakin kiphal ngen leng kiveh lum thei ding leng kilawm in ah. A dam lo i veh ciang zong, a dam lo kem kiangah thu ngetsak ing aw. Amah hopih seh kei ning. Cin ciah leng hoih ding. A dam lo pen ihmu lai khawng, nang bang na na ci a, ci-in ah ka lai sai. A dam lo khawng hopih tektek sese. Ei a pen i gim vang lak ciang zong gimhuai mahmah veve hi. A nopna a tam mahmah mah banga a gimhuai mahmahna zong tam ahi ve. Tuate khawng bang hang gen ka hiam cih leh, ei phawk leng deih e maw. Phawk leng ka deihna tam sawt khinta. Inah kei tua Mikang gam khawng nop ka sakna pen mi amau vai ciat a manlah ahih man, mi a gen gen, Mikangte pen hih vai nong huh thei diam na cih kei uh leh kam khat zong hong kuppih lo ding ahi ve. Tun kei tua ka sepna pen kei hong khawlta ning ka cih ma dong, na khawlta diam hong cih sawm hi lo ahi ve uh. Pawlkhatte kum 65 pension la lel, 70 a la, tun 78 a semsem zong om lai kai ve uh a ko. Tua ahih man a kum khawng tawh kisai loin amau sia le pha theihna le Pasian a dotna pana om uh hi inah, kong gen nop bang hiam cih leh, na tampi ei tawh kisai lo ahih leh buaipih kei leng ei zong tawldam zaw maw. I kikup ding i theih het kei leh pau loin leng. Tua zong i kamkhial lo zaw ding maw. Inah Noah in a zahko mite buaipih loin ama sep ding kum 120 sung sem hi. Tua sungin ah hai sau in Lai Siangtho in zahko uh hi ci e maw. Min banga tembaw a bawl leh lui gei a bawl hi ci a zahko zong hi kha inteh, ahi zongin ah tuate a man buaipih lo hi. Tuni-in ah na ngimna teltaka na theih nak leh tua a pai in. Hih kong gen laitakin khat hong gen lai leng. Mark Twain kici British-te laibu gelhpa in ah, kum 25 lak ka hih in ah, mi-in kei bangci nong ngaihsun tam maw ka ci-in ah ka buaipih mahmah ci hi ve. Kum 50 kong phak ciang ka phawk khat pen mi nong ngaihsun man het lo ahih lam ka thei hi ci hi. Kum 25 lai-in na na thei khol leng ka sep ngam ding teng, mi-in tua hong ci kha inteh, tua hong ci kha inteh ka cihcih mana ka sep ngam loh teng pen kum 50 ka cin ciang mi nong na ngaihsun man het lo ahih lam phawk ing ci hi. Tua ahih manin ah sep ding a kisam, i buaipih dingte, mi-in bang a gen zong, mi lawhcing mite bang, mi-in bangci gen cih buai loin amau nasep pen sem uh hi. Makaihna ah maw, na makaihna, phatna zong kituak in ah, tua mah banga hawmthawh gensiatna zong kituak e. Tua ciang a bangmah hi lo a i tut laiteng mi hoih lohna kimumu in ah, ei a mai-a i din ciang i ummawh sang na kimu nawn lo ve. A gentehna, la khawng mi na sak ciang siam kisa lo tei sam in ah, en la, la, en zong i va sak ciang ei zong na siam tuan het lo cih bang e maw. Tua ahih mana i gen noptak pen mi lawhcing mite in ah, mite in bang hong gen hiam cih tawh na buai lo. Dr. Billy Graham in ah Amsterdam khawmpi, Netherlands ah 86 July kha kei zong va pai e maw. Gamdang ka pai masak pen hi, passport tawh, 86 kum. Tua lai-in ah aman dotna kidotna ah, nang hong gensia tam mahmah ahih manin bang cih na hiam a cih leh, aman ah, kei hong gensiate Pasian na ka sep tungin ka buaipih mahmah in ah, mi nong gensiatna, Lai Siangtho tung lai a khiatna, a khiat dan man lo hi ci ahi zong, tua dan a mi nong gen hi in ah, tuate a dawnna ka sik tawh lai tawh maw, typewriter tawh ka khen keuhkeuh zel hi ci. A kum nihna ah Pasian in ah tua banga ka dawn nading ka khet laitakin ah, ka lungtang sungah Pasian hopihna ka za in ah, bang sem na hiam? Mi hong genna dawn nading gelh ka hi ci a, kei le kei ka lungsima kihona om pen Pasian in ah hong telsak mahmah pen, nang lungdamna thu gen dingah kong sap hi in, Mi nong mawhsakna teng dawng ding, dawng dinga kong sap hi kei. Lungdamna thu gen lel in, ci hong sap hi. Tua zawh a kipan ken buaipih nawn lo ci e. Aman ah, tua hi leh tun, tua Amsterdam khawmpi ka kikhopna uh a pualamah a biakinn ci ni a, hall mi 10,000 tatna hi in, a hall pualamah paikhia leng laibu hong pia nuam na tam mahmah hi. Billy Graham pen a thugen tua lai tua khia gen khial hi, cih khawng hong hilh nuam, letsong a hong pia nuam na tam e. Tua dotna a kidong pen, ahih leh nang dawng nawn lo na hih leh, mi in hih ci zah a laibu khawng zong suah a, thu khawng a zong gen ahih ciang, nang bang lawh na hiam cih leh, aman sum tawh ka cial loh, kei hong hilhte hi ci ve, tuate siate hi ci. A gensia teng pen sum tawh ka cial loh, kei hoih nadinga mi in hong genna pen ken kibawh kipuahna in ka zangin, tua ahih man sum tawh ka cial loh kipuah nadinga Topa in hong piakte hi ci lel e. A lai ei bang bel sum tawh cial loh cih thadah, nang tua zang gen maw, ken nang tang 5 nong kap leh ken tang 10 hong kap ding cih lungsim kinei mawkmawk e. Ahi hang aman tuate ka sia hi, kei nuntakna hong puah dinga Pasian in piakte hi ci e maw. Inah hong gensiate thalakna thanopna in nei inla, nang vai bek buaipih in. Tua pen tuni inah i kihansuah nop hi a, i nuntakna ah buaipih ding tam mahmah hi. Nuntakna laisim ding buaipih nuam, zi neih ding kibuaipih, ahi zong lai on ding kibuaipih, nuntakna kei a ding banga ka thahat lai tenga ka na sak pen a kizen dan. BD ka sin lai inah a thesis pen, ka thesis ka cih ciang ka laigelh pen Chin State a CCOC te nasepna hi ve ka gelh. An assessment of missionary activities in Chin State with a view to their strengthening ci inah CCOC te a hi ve ka gelh. A hoihna le puahphat huh tuak ka sakna. Tua BD a ka gelh. Tua ka gelh lai inah a khet nading typewriter sik tawh lai nei zo lo ka hih cianga, ka lawmte khatang ngak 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 ngakin, aman a zawh cianga, kei zong tua kei a khenin, zan khua khen. A hang bel sik tawh lai tawm lua ahih cianga, ei hun ngah sung pen zan khua khen, a zing ciang an ne khawl lo khen, ni thum sunga zo. Tua doctorate degree ka lakna pen kong ciah ni ding uh a, ka siate in thum inah, professor thum inah, tua lai na puah lai-in, tua lai na puah lai-in cih kong ciah kuan uh a, a lai hong pia kik uh e. Mawk peuhmah, Dimnu tawh hi ta inah, kote nih zong ka ciah ding zan uh, a zing ciang zingsang nai 5 a airport zuan ding pen, a zan khua a tua a puah nading a lai mah, a page bek bel hi sam. Tua bawl inah, bawl bawl inah print zel, tua zawh ciang bawl in, nai 4 le lang hiam khat a zo. Zan khua bawl. Ka nih uh a kisilin, nai 5 ka siate hong pai in hong kha in, ihmu lo. Tua lai khawngin laisim kha ahih man kizo bek e. Tu khawngah tua bang hih ding hi leng, ni thum bang ihmut kholhkul le kilawm hi. Tua ahih man i mit hat lai, i thahat lai, i lungsim hat lai i cih pen a hun, laisim nang khawng zong, zekai lua om kei i cih peuhpeuh hang i thahat lai mah kanna om lo veve hi maw. Lai mawkmawk sim nang, laibu i lunglut lam sim nang bel zekai ci om lo ve. Ahi hang degree ngah nang pen maw, a hun om veve ahi ve. A banah pai ni inah, Pasian muhna kum tam thu pen nambat bek hi ci nuam e. A lai. Kei pawl na om uh leh, Nang le nang zong a nambat bek hi mah na kici leucin uthuai sa hi. Zomite pen upat nuam a sa nam kihi citciat inah, i neu a kipat a nang sang kei u zaw ci a ki-el to pah ngiatngiat maw. Tua nam hi mawk e. Tua hanga tua i nu i pate khawng kum 50, kum 60 bang khen ciang, kum 60 i hih zawh, kilamdang cici e. I namdangten tua bang ci se kei e. Pawlkhat bang tua 65, Mikangte pen 65 hong pensenin 65 cianga sang ka kah ding hi ci panpan om e, Mikangte. Khatpa bang amah kum 85, 90 tan hiam dam inah, amanah leitung bupa pau lakah ka sinnop mahmah Sente tamdan pen uang gen leng, Mikangte ciamnuihna gen khatin, Chinese-te i tamdan pen tun India-te tamta in maw, India nungkum April kha pana India pen leitung bupa mi tamna pen hita hi, nungkum April kha pan. A hiang tua ma Sente tam pen ahih cianga, Mikangte nah ko ta nih bek nei ci. Bang dinga ta nih bek nei, thum nei lo maw ci leh, a thumna pen Sente hong hita ding ahih ciang ci ve. A tamdan a gen nopna Sente tamdan maw. Amanah Mikangte khatin kum 65 ahi inah, leitunga hizah a mi tamte pau khat ka theih ding kisam cin Sen pau sin e. A zatna hong om hi tuan lo. Tua tawh Sen gamah sumbawlin ka pai ding cih zong hi lo. Thei nuam hi mai. Thupi sa kei ve tuate khawng maw. Tua ahih man hanciamna nei nuntakna a ci nuam hi hang. Inah hih lai-ah tuicin tun lai inah Noah pen kum 600 hi a, a tun ciang kum 600 hi a, kum 480 pana tembaw bawl kipan ahi ve mah. A tembaw bawl sung kum 120 zong tua tan zong kinungta lo ding hi mawk e. Maw, tulai-ah bel cidam leng kum 70, ahih kei leh kum 80 khawng hi inah, Pasian huhna tawh kum 80 val a dam kitam mahmah ta in, i leitung bel kikhel mah. Ahi zong inah i gen nop pen Noah te hun lai khawng amah kum 600 khawnga gan khawng delh valval lai hi tuak e. A tangthu bang gen leh a beisa kum 400 lai-in cih khawnga, a tangval no khawng gen leh maw, a beisa kum, hih lai-ah amah kum 600 a tuicin tun ci leng, tua lai-in a tangval no lai bang gen leh kum 500 le kum 50 ci mai thei hi ve. Ka laisai sawt peuhmah le kilawm maw. Tua ahih man hih lai-ah bang gen nuam ka hiam cih leh, na kum hong tam hangin na lungsim no suaksak in. A lauhuai mahmah pen na kum sang na lungsim a teek zawk ding lauhuai. Maw, hih thei kei ning cih lungtang nei ken. Topa huhna tawh hih thei ding ing cih lungsim nei in. Tua bek hi loin Pasian in nang sep dinga na kum tawh kizilin, ahih kei leh kizui-in, Topan nei den hi. Tawlngak sawm ken. I sep ding khop om, om ding ahih maninah, mi khenkhat pen pensen in pensen lum pah hi ve. Sisuk pah. Bang hang hiam cih leh bangmah sep sawm nawn lo. No, pensen cianga a dam toto laite pen a zing thawh hun ngeina uh a tho, a kisil hun mah uh a kisil. Maw, tua bangah a hun setset a nungtate pen sawt dam inah, tua lote pen hong pensen in zum kah la kul lo, zing zong a thoh hang kisil nawn lo, a lup puan uh tawh thoto, tua tawh sunkhua om, tua tawh lum kik. Zum kah lai, nasep na neih lai inah, nasepna puan, zan puan maw, silh kikhek e. Tua bang om nawn lote hi vet, a tom, a nuntakna pen a taktaka ngimna nei maw, purpose nei, a hang nei tawh nuntakna pen tua inah nuntakna sausak hi. A ban pai ninah, tui sang semsem, tembaw sang semsem maw, a tui pen lian semsem, a yang a tembaw pen sang semsem. Tuninah i nuntakna tua bang om thei leh i deih mahmah hi in ah, i leitung nuntakna pen sia semsem ding, galpi thumna khawng hong naih zong hi thei. Ahih kei leh bangteng piang ding thei khang, i gam nangawn ten theih loh zah in ah, gam nuam i cihte khawng a gam mahmah a siat manin, ki-ukna vai a siat manin gam tampi ah, tu laitak ah Ukraine te a bang, Ukraine i nek le tak a hauh dan uh, Europe buppi a vak zo zah a hau ahi ve maw. A kigen ciang Europe te i ansal kici ahi ve tua Ukraine pen. Europe gambupte ansal, mangbuh sal, ahih kei leh a dang a lakna mun uh hi in ah, tun gal tawh buai e. Tuni in ah i nuntakna ah buaina tuamtuam hong tam semsem ding a, tua sungah na upna, na tembaw na sansak semsem ding kisam e maw. A ngeina tan ah na thungetna khawng na na khan kei uh leh maw. A buaina hong sang tektek ahih ciang, hih ka gen ciang, papi khat in ah, America tung khin papi khat in ah, Sia Pau Pu aw, Malaysia om lai in ah, UN Zoom ah hong sap, ka pai leh a Zoom a pa in ah ka min hong dong in ah, ka UN min pen ken gen thei lian. Na zi min hong ci in ah, thei pak lo. Ka zi a UN min pen thei pak lo. Ka ip sunga lai ka lakhia in ka en in ah, ka koih kik in ka gen ci. Tua mikangpa pen hong nui in ah, hih ci-in hong ci ci ei ve. Na zi min nangawn gen thei lo, pak thei lo na hih leh, gam sunga kumpite delh kawikawi ding ci hi lo na hi. A taktaka gamdang a kipuakte pen kumpi a dinga pil lua, lauhuai lua cihte bek kipuak hi. No hong kipuakna pen hehpihhuai hong kisa lua ahih ciang hong kipuak hi bek hi. Ci tek hi tuak e. Tuni in ah Pasian hehpihna zong i mai khawng mah ah a na om mana mi in hong puak lengleng hi leh kilawm. Gam sunga dinga lauhuai lua, i thu bel i bawl vang lak ciang zong bawl mahmah bilbel. A hiang tua bang zezen bel a tuak hi lo. Tuni in ah hih lai-ah bang gen nuam ka hiam cih leh, leitung nuntakna buaina hong sang tektek sungah Noah tembaw pen tui hong san semsem ciangin amah zong sang sem, buaina tungah nungta hi maw. Buaina nuai-ah nungta hi loin a buaina tungah nungta hi. A sang zaw dinga, nisima kahtoh kisam, nisima thalak ding kisam, nisima hanciam ding kisam. Africa ten tua Serengeti kici, sa tam mahmahna Serengeti ah, Africa gamah. Zingsanga sakhi a thawh ciang maw, sakhi in ah amah le amah bang kici hiam cih leh, tuni-a sahang in hong delh cianga amah sangah ka taihat zawk kei leh ka sih ni hi ding hi cih tawh tho hi ci. Sahang a thawh cianga tuni-a sakhi khat peuh sangah ka manlan zawk kei leh an ngawl veve lai ding ka hi cih tawh tho hi ci ve. Tupna nei vive a tho hi ci. Tho to pong lo ei ve. Taihat sawm mahmah vive tho ei ve. Tua ahih man sang zaw ding nuntakna, Lai Siangtho tam ka sim zaw ding hi maw. La bek, lot ngah bek sin ni. Ni khat ni ciang kamsia leng maw, kamsia leng. Zato inn sung khawngah kuama veh theih loh khawngin, ei la pau thei nawn lo, i khuak la pil mahmah cih khawngin om zenzen ta leh, tua na la lot ngah teng, na Lai Siangtho lot ngah teng na kigengen ding na hi ve nang. Tua ahih mana Pasian in ah tua ei i neu a kipat a la khawng kisa in a gui cinga theihsuak om mel lo. Ka gengen ding hi, ka sasa ding cihte pawl khawng zong a bul teng kisa thei, a sak kik kisa thei, a banah kihi neknuk pah. I piana kipat a sasa napi theih sawm lo teitei i ve a taktak a. I lot ngah khak ding bang lau phial hi leng kilawm. I theih sawm lo dan pen i phone number nangawn theih sawm lo. Mi khenkhat bang a phone number dong leng, ka tate hong dotsak ve uh a hong ci. Nang a hong pia lecin, nang hong phone lecin, ken tua ciang kei a nang ngah ding hong pia uh ci mawk e. Zan zan. A tua a number 8 sung, number 10 sung buang bel, ei a buang bel na thei leu cin. Tua khat ka gen laitak. Tua hanga gam America diakdiak bang a tungte, tua Social Security number pia hi ve uh a, Social Security number. Social Security number tawh mawtaw hawlna driving license number hite nih a lot ngahte pen mawtaw khawng palikte na khawlsak hang. Amau lot ngah a a gen theih leh a palikte in zong zahtak e. Tua hi lo in ah mu la bang, mu lo la bang ah koi pen ah le khawng ci a velvel uh ciang lawmte in ah muang lah semsem e. Tua ahih man lot ngah ding pawlkhat a omte lot ngah ding hi hang. Sang zaw dingin nisim kahtoh ding maw, thalak ding. Tua ciangin ah Noah tembaw Pasian khut in a hawl hi. Noah tembaw pen a hawlna kibawl lo, Pasian khut in a let hi in ah Topa in a hawlsak hi. A huihpi hat ding dan, tui a na siat ding dan, a yang Pasian khut in a na let manin Noah te innkuan pen suakta hi maw. Tuni in ah hih lai-ah Noah a vek a Pasian ap vetin amah hawlpa suaksak. Pa Pasian aw, a sunga tuan ko sik hi in, a dang teng nang sik hi hen ci e maw. Tuni in tua nuntakna pen nungzui nuntakna zong a kisam mahmah khat hi. I zawh nangah hih tawh hong zo ning. Bangzah in huihpi a nasia zongin ah, sakitui hup in ah, ei a galhang huih bei zawh ciang, ahih kei leh guah kan zawh ciangin ah hong ngak hi maw. Hih lai khatna Pasian sakitui hup in ah huihpi guahpi khen lamah hong ngak hi. A huihpi guahpi bei bek hi lo, a tui hong kangin Topa Pasian hehpihna tawh tua Topa in ah tuicin tungsak nawn kei ning ci-in ah a ciamteh nadingin sakitui hup a piak bangin, tuni in ah guah lakah, huih lakah na om laitak ahih leh zong Pa Pasian in tua pen hong sekna, hong puahna hi a, a banah Topa in hong na ngak gige hi maw. Topa in hong na ngak gige a, Topa ngak mite in Topa gualzawhna, matutna mu uh hi. Pa Pasian khutah a ki-apte in ah gualzawhna, matutna mu in ah, sakitui hup pen thuciamna lim hi a, guah zuk ciangin kimu hi. Guah sungah hong ompih hi. Cih ciangin guah zuk ciangin sakitui hup bel kimu a, guah phin kei leh kimu lo ahih mah bang, i haksatna munah Topa kamciam in hong zui den a, hong nusia lo, hong mangngilh lo, tua Topa in ah hong kem hi. Tulaitaka a dahhuai mahmah khat pen tua LGBTQ ci-in numei le numei, pasal le pasal bek lo, pasal ahite numei suak nuam, numei suakte pasal suak nuam, tuate nuntakna amau ciamteh nadingah a teel uh pen hih sakitui hup teel cikciat e. Rainbow teel cikciat ahi ve uh. Pasian in ah tuicin tungsak nawn kei ning, thu khen nawn kei ning cih, ing that nawn kei ning cih a lahna pen amau ko a zong kuaman hong mawhpaih kei un, ka ut bangun gamta nung cihna tawh Pasian langpanna la cikciat e. Tuni takin ah tuate a gen sawm hi keng in ah, Topa in ah i nuntakna hong mangngilh na hiam, hong phawk nawn lo na hiam na cih laitakin hong phawk ing. Ama kamciam nang tawh om a, Lai Siangtho ah Joshua a bei, 22na maw ah, in ah i sim kik ciangin ah, Pa Pasian in Mosi te tungah a kamciamte khat nangawn a tung lo khat zong om lo hi ci e maw? Pasian in a kamciamte khat nangawn a tung lo om lo ahih leh, tua hong kamciampa tungah kinga ngam leng maw? Tuni takin ah innkuan bupin i suakta hiam? Tua Pasian sungah nuam i sa hiam? Topa zuihna ah tha i la hiam? Nisimin ah a thak tung dingin i hanciam hiam? Topa Pasian in ama hehpihna tawh tuni tak hun a hih Noah, Noah i innkuan pana thusinna i neih pen, ei innkuan bittaka tembaw sunga tuang khawm thei dingin thupha hong pia ciat ta hen. Ahih leh worship team na na sam ni in ah, Pasian tua dena i lasak Ka Lungdam cih la i din lamin sa ni in ah, i vekin ah ki-apna tua i sak zawh ciang nei suak pah ding hang a, a zawhna thungetna ken hong nei suak ning. Tua bangin ah tuni i biakpiakna a zo hi ding hi hang.